Siempre me pareció que podía haber habitado en distintos cuerpos, pero que me había tocado vivir en este. He sentido muchos cuerpos, pero ninguno tan en búsqueda como este. Este cuerpo que tengo es un obsesionado por encontrar el yo que lo posee, por saber quién es su dueño. Intento encontrar quién es ese yo que nombro tanto, ese nombre que significo. Esta pesada necesidad de ser, de encontrarse, arde en las yemas de los dedos y huye de las manos cada vez que las rozas. Pero ¿cómo saber quién es mi yo? ¿Acaso solo habita uno dentro de mí? ¿Cuántos yos habitan? ¿Cuántos yos quiero? ¿Quiero acaso al yo que huye? ¿Quiero acaso al yo que se resiste a encontrarme? Todos estos yos y sus quehaceres, todos estos yos y sus anhelos, todos estos yos en mi cuerpo, todos estos que luchan por ser, por poder mostrarse. Porque el verbo ser es un verbo fácil y todo el mundo puede conjugarlo. El problema son los sujetos, la enorme posibilidad de decir qué es cada quien a tu antojo. Y a mí, que todavía me tiembla la voz cuando intento soltar un yo soy, por esta autoridad invisible que está escondida en el hablar, este constante escudriñar que quiere excavarme y sumergirme, que tapona mi boca para no poder saber quién soy y no me deja decir palabras cuando me busco entre ellas. Por esta necesidad de saber, de cazarme, por sentirme antes de la mirada, por despejar el ansia, por no tener que aguantar más el peso de las preguntas, por verme en mí. Este constante escudriñar para encontrarme, pero que no sirve. Esto que me lleva a alejarme, a volver, a irme, a regresar, a quedarme, a odiar quedarme y odiar asentarme, volver a escapar y odiar correr, odiar el estar, odiar el vivir y odiar tener que volver a conjugar el verbo ser. Porque nunca me colmo de mí misma, nunca me puedo percibir entera. Siempre queda espacio en ese vaso. Siempre hay otra gota cayendo, otra ranura por la que entra el sol y otro cachito en sombra que no había visto. Siempre me quedan palabras por encontrar, siempre me queda yo por rebuscar. Es este carácter fragmentado del yo, siempre disperso, cristal roto que refleja muchas imágenes. Nadie con mi yo completo y yo que sigo sin sentirme. A veces lo he intentado, he dado mi yo a otros. Algunas veces he juntado un mosaico de todo lo que yo sentía que era y lo he entregado. Otras veces solo he dado una pieza que se me había perdido del puzzle. A veces el agua que se me caía de las manos cuando rebosaba. Y otras he entregado todo mi sujeto para que lo combinasen con el verbo que quisieran. A veces siento que alguien disfrutó de mi yo y otras que nunca entregué nada. Todo por este confuso sentimiento de querer entregarme antes siquiera de poder tenerme. El yo está fragmentado y nunca se coge con las dos manos porque no hay espacio suficiente. El yo está desgastado, el yo es el descarte. El yo ya no rima cuando está solo. Pero además de esta obsesión de querer rimar con todo lo que hay, de ir al compás del vibrar del mundo, el yo quiere ser y salir por encima de todos, manifestarse y ser el único alabado, el único en la colina. El yo que lucha contra el ser. Ese oficio de alojar un yo, de ser complaciente con él. Mi labor ya es solo procurar que le dé el sol, que se mantenga vivo, todavía moviéndose, todavía despertándose, todavía con ganas, pararle antes de la fatiga,
alentarle a querer, dejar que mire el abismo y sienta ese vértigo de antes de caer, que se mezcla en la parsimonia de las horas. Quiero poder conjugar todos los verbos y por fin afirmar un yo sin temblequeos. Quiero poder hacer un autorretrato y saber que soy yo, y quiero mirarme y reconocerme. Saber que soy yo la que se mira. Quiero hacer de eso mi cuerpo. Quiero dar cobijo. Que cuando yo me pregunte quién soy, responder: el cuerpo que aloja el yo que quiero ser. Porque yo soy cobijo.